Nací en la tierra, en el mar, en la cumbre de una montaña, donde cada madrugada se respiraba el pulso de las vertientes azulinas que brotaban de las venas ancestrales. Mujer mapuche, tú que todo lo has dado por tu pueblo y por tu tierra, un gran legado has dejado. La innata sabiduría que contigo ha llegado, el amor y el cariño son los afectos que en ti van reflejados. Ha sido duro y difícil la vida que te ha tocado, porque tu trabajo en el hogar no es muy considerado. Por ser mujer una gran labor y tarea te ha sido designada, labor que muchas veces no es muy valorada, pero siempre con esfuerzo y empeño tú has intentado salir adelante frente a los problemas que el destino te ha preparado, tratando de trabajar codo a codo con el hombre. Tu esfuerzo y coraje en gran ternura se esconden al momento de dar a luz a un nuevo ser en esta tierra, y por defender a tu hijo tú irías a la guerra, no importando lo que suceda en aquel intento. Tú siempre luchas por la gente que lleva dentro de tus sentimientos. Tu lema constantemente ha sido el que quiere siempre puede, poder romper barreras y cruzar las paredes, acompañada de tu virtud y también tu fortaleza. Y en cualquier tropiezo de la vida te levantas con más fuerza, por lo que has vivido desde pequeña tú has aprendido que a este mundo a cumplir una misión tú has venido, fortaleciendo tu orgullo y buscando el objetivo del conocimiento en la naturaleza y mantener a tu pueblo vivo. Mujer mapuche, tú que le das curso a la vida, eres elemento fundamental que hay en esta tierra. Fuiste escogida para tocar instrumentos simbólicos de nuestro pueblo, el cultum que simboliza la cosmovisión de nuestros ancestros, ya que solo en tus manos y en ti está la sabiduría de poder llevar el ritmo y la melodía. Y cada día son tus manos las que abren surcos y senderos, y cada día das la lucha con más esmero. Nací del pacto firme que subió a mis sienes y se cobijó en el alma de nuestro suelo. Y fui niña danzando en la cutún, mis manos amoldaron el trigo, el huso, la rueca, el telar abrigaron mi cuerpo, y con las hebras del foqui cogí una estrella para volar. Inche tanya painemar piña, inche weftunen tufachi mapu meu, ka tañi mapuche nien tañi mapu meu mulei. Puro mapuche, no es de Huinca, nunca fui de Huinca, yo la edad que tengo casi 100 años, nunca estaba unido en Huinca aquí, puro mapuche, a pata criaron mi abuelo, a pata criaron mi abuelita, a pata todos criamos así, con chaval, con prendedor, con pura plata los mapuches, nosotros verdaderos mapuches éramos así,